Ӗлӗк килет-и? Ячӗ те Кушлавӑш. Коллективно все кирәге. Утырыгыз яшеннән давай, утырыгыз сез әйдәгез. Әйдә, Олег, все вместе. Станок стоял. Вот так. У нас точно такая же есть. Башта куеп жатасың. Эх, кунда ҫывӑрма ӗнтӗ. А, вот юк. Вот кызы. Вот, ярый килгәнбез. Менә картәнкәйнең өе. Менә сез күмәкләп төштек, Ильвина. Ильвина бөтен өенә төшергәләйме почмакларын? Кешексен пиренебеге какая Пирен бәтрәдә булмасын. Пултаруллӑ экскурсовод. Ну, кунта самовары торбалы самовар мар. Вот ага кукугага. Ага кунда пысӑк кӑмака, тата кунта пӗчӗк мӗн. Ага кунта хуран. Пирӗн ҫам пек пулнӑ. Ну, халь ун пек тумаҫ ӗнтӗ. Пӗчӗк кӑмака питӗ лайӑх. Асане ялнӑ ҫам пек пӗҫеретчӗ пирӗн. Масло выбивали. Маслобой. Акча кунта мӗскер мӗн тунӑ? Кунжоу. Тӳне, Куелмаган астына. Кашак астында була торган. Нет, так, Нет такой такой, да? надписи, ну, так тут. Получается, почему так? Если у них нет Это надписи- молитва такая, короткая молитва. Понятно. Когда переходишь порог, это пожелание. Ҫӑпатасем пирӗн унта. Ҫӑпата, сездә ҫӑпата? Ҫӑпата. Ҫӑпата, бездә ҫӑпата. Пакша кучулан вӑл. Тукай пурӑннӑ ҫутра та пултӑмӑр. Кунта ун хӑйӗн мучи панче пурӑннӑ. Ашшӗ вилнӗ хыҫҫӑн ун мучи мулла пулнӑ. Вот ҫак ҫутра вӑл пурӑннӑ. Ҫакӑнта шкула ҫӳреме пуҫланӑ. Пӗрремӗш ҫул унта ҫырнӑччӗ. Хӗр ачасене вӗрентекен шкулта вӗреннӗ вӑл. Ашшӗн тетӗшӗ панче. Шул заман. Менә вот карагыз әле. Мельница. Ну вот, я знаю, что мельница у нас Алармания. Тегермән. Тегермән опять Алармания. Кыз белән егет монда япканнар түгелме? А куда мистерли памятник аренды? На Мазаре? Ага. Зиярат. Ак ҫав тепри пӳрчӗ те мӗн пуль вӑл? Это пурӑнман ҫурт вӗт-ха. Ул ҫулларда ҫӳрген инде булаймы, значит? Әйе, бу асфальт.